Hallo, Shalom. Tšau, kidoki, tšauki-pauki. Tulge aga kõik laivi vaatama. Täna räägime lühiteest valgustatuseni. Ja on siin mu nii kui ma siia jõudma vaatama. No nii, kes on Essa? Ma ei tunne ära praegu seda ikooni. Ta ma näen vist, kui ma vaatan. Tiivi! Jaa, tšau Tiivi, sina oled Essa täna. Kui ma jõudsin siia oma päris koju, vaata, ma olen ju nüüd Scotti juures koeri ja maja hoidmas, siis kui siia jõudsin, siis oli vaja kohe peldikusse minna. Ja nüüd olen mingi 3-4 korda käinud. Kõht on lahti! Ma loodan, et ma ikka laivi jõuan ära teha. Aga põletasin juba natukene enne salveid ja põletame siis nüüd ka veel. Salvei aitab puhastada. Ja kui sisse hingata, siis on see ka ise enda jaoks puhastav. Mäletate, siis oli kaks teemat, mis oli väga tasavägised oma vahel, et mõlematel oli sama palju hääli põhimõtteliselt. Siis see teema, lühitee valgustatuseni enese armastus või siis kolmanda silma avamine. Siis ma vaatasin, see kolmanda silma avamine, see materjali, seda materjali on hästi palju. Tal on selle kohta lausa kaks eraldi videot, sest üks on nagu hiljem tehtud, mis on nagu, kuna tal on kõik igasugused, tal on nagu kõik tehtud iga tšakra avamise kohta ka video ja siis ta tegigi nagu kolmanda silma tšakra avamise kohta eraldi, nii et ma arvan, kui ma räägin nendest mõlemast korraga panen kokku. Et aatame, kas juba järgmine nädal. Tšau Kaja! Näen, et sina oled tulnud. Näen su südameid. Aitäh! Ma just räägin siin ja mul on kõht lahti ja ma loodan, et ma ikka pean laivi lõpuni vastu. Puhastan ennast siin salvei suitsuga. Puhastame selle ruumi siin. Puhastame ise ennast. Mind ise ennast. Siis kui ma huaska tseremoonietel osalesin, siis seal ju ka alati, kuidas teistel, kes on käinud, et kas te ka nagu, kas teil ka puhastate alati salveiga, iga inimene eraldi. Või noh, mõnel võibolla suurtel tseremoonietel on niimoodi, et lihtsalt käiakse inimeste vahel läbi nendega. Ma sõin hibiskuse leht igamõte, kas sõna omast jaarist ei ole. No nii, tere tulemast laupäeva laivi siis. Ma loodan, et ma pean vastu, et ma ei pea jooksma sitale vahepeal. Kõht läks lahti täpselt siis, kui koju jõudsin. Aga ja vaatame siis, äkki see natuke aitab. Fuego. Viva. Ja täna ma unusin oma tripoodi ka koju. Kolm jala. Ja muide. Mul on nüüd natukene uusi numbreid, nii et kuni 29 nii vist. Ja, 30 ei jõudnud. Kuni 29 nii. 1 kuni 29 ütleks number. Ja siis emotsionaalsed kommid, nagu ma neid kutsun. Et siis unusin näha oma tripoodi, ma näitan teile, mis ma siis siia välja mõtlesin. Nii. Kõige all on see suur kaus, siis on selline kõrge tool, järgmine tool ja siis see tass on nagu see, mis hoiab telefoni. Ega siis sellepärast video tegemata ei jää, et tripoodi pole, on ju. No nii, Tiivi küsib 27. Vaata, mis 27 universum sulle ütleb. Just, küsige uusi numbreid nüüd. Küsige ruttu uued numbrid ära. Ja kui mitu inimes küsib, siis on mitte inimesel sama asja või? Tiivi!
nagu ka, ma ei tea, kas sa küllused ööd oled näinud seda, kui sul oleks 10 miljonit, aga see kord on küsimus, kui mul oleks 1 miljon eurot. Mida sa teeksid 1 miljoni euroga? Hakka juba planeerima. Nii, Marje 16. No ma näen ka, kes te siin kõik olete. Tšau Marje, tšau Merle. Muidu te ju ei ütle mulle tere. Nii, Marje, mille sa saaksid täna minna lasta, et teha ruumi millelegi uuele oma elus? Millel sa saaksid täna minna lasta, et teha ruumi millelegi uuele oma elus? See on siis 16. Number 4. Merle, nii tore, et sa tulid. Sina vist pole enne olnud või? Või ma ei ole näinud sind? Sa pole tere öelnud. Ahaa, Merle, sulle on selline. Ainult sina saad elada enda elu. See tuli mulle isiklikult. Pum, kanaldasin selle ise. See on üks väga oluline asi, mitte keegi, vaata, me tihtipeale ju kõik annavad nõu hirmsasti ja on vaja teha mingite teatud standardite järgi elada ja aga ainult sina saad ikkagi elada oma elu, nii et ainult sina saad teha otsuseid, mis sa teed oma eluga. 22, Mare, tere Mare, nii tore, et sa tulla said. Nii, vaatame, mis on 22. 22 on see ilus mantra, mis on sanskritikeelne. Ja sanskritikeelse mantrad on siiski, ongi energeetilised mantrad, ehk siis need sõnad kõik on energeetilised, vibreerivad. Sellel on siis, kui sa vaatad YouTube'is, mine vaata, võib-olla leiad erinevaid viise. Minul on, mis viis mul on pähe jäänud, sellega on Loka samasta sukino pavantu ja niimoodi laulda. Loka samasta sukino pavantu. Ja see siis tähendab, et olgu kõik olendid, kõik, kes elavad siin maa peal, õnnelikud ja vabad. Ja panustagu minu mõtted, sõnad ja teod selle kõigi õnnelikkuse ja vabaduse heaks. Nii et siuke väga hea mantra. Mõtlen, ma äkki panengi siia lõpupoole mantraid veel. Nii, kas tuleb veel numbrid? Või võime hakata pihta? Hakata pihta. Number 1, 1st 29, kes veel ei ole küsinud, kes soovib küsida. Aitäh, et te tulite. Ja täna siis teema Teal Swanilt jälle. Ma ei saa temast üle juba ümber. Mul ongi selline tunne, ma mõtlesin korra, mingi aeg ma mõtlesin, et ma teen nagu lehe Teal Swan Eesti, aga ma vist lihtsalt pean selle lehe nime, et oma ümber Teal Swan Eestiks või midagi, sellepärast, et see on lihtsalt. Tal on lihtsalt nii palju häid videosid ja mulle meeldib neid. Oi, kus nüüd on ägedalt seda suitsu. Oh, saa! Jätan siia või? Või on natuke liiga palju. Ma panen siia kõrvale. Tal on lihtsalt nii... No ma mäletan ju, kui ma elasin Belizis, siis ma ju ahmisin tema videosid. Mut kui laadisin omal alles, mul kodus siis veel interneti polnud ja kuulasin kodus ja mut kui ka õppisin. Ja kirjutasin muidugi üles kõiki asju, mida vaja oli. Ja see oli üks väga olulistest videotest. Ja selle video nimi ongi siis, nagu ma juba kirjutasin seal kuulutuses ka, enese armastus suurepärane lühitee valgustatuseni. Self-love, great shortcut, great shortcut to enlightenment. Ehk siis, kes tahab jõuda Tiil rääki sellest, et temalt on nagu tihti peale küsitakse, et kas on olemas üldse lühiteed valgustatuseni. Ja siis Tiil vastab sellele, et jah, vastus on jah, on küll. Ja tuleb avastada, kuidas ennast armastada. Siis ta ütleb, et selle kohta on tal siis protsess, mille kohta mõned on kuulnud. Tegelikult mina olen seda küsimust, mis on selle protsessi kõige olulisem osa, ma olen seda juba siia postitanud, nii et uurige see välja, vaadake see üle. Aga mõnede jaoks on see uus info. Nii et siis enese armastus on juur, millest kõik välja kasvab. Iga spirituaalne praktika on pühendatud ühele asjale ja see on enese armastus. Kui sa saad aru, et lõplik tõde siin universumis on ühtsus, oneness inglise keeles, siis ei saa sa armastada midagi ega kedagi.
ilma samaaegselt iseennast armastamata. Aga parim viis õppida tingimusteta armastust on õppida, kuidas armastada tingimusteta iseennast. Panete tähele, seda on raske teha. Kas sa saad, noh, siin jõuabki selleni nüüd, et enamus inimestele siin planeedil on öelda, et ma armastan ennast, ei ole üldse tõde. Et see tekitab nagu sellise tunde, kui nad seda ütlevad, siis tunnevad nad emotsionaalselt tagasi tõmbumist. Kui sa vaata, kas sa suudad olla peegli ees ja öelda, ma armastan ennast. Ja mis tunne see sul on? Kas sul on nagu mõnus tunne või on sul selline tunne, et see ei ole tõde? Ja, et nüüd siis Thiel Svahn ja tema juhid mõtlesid selle protsessi välja, et aidata inimestel joonduda enesearmastusega ja kiirelt. Niimoodi. Aga noh, kiirelt selles mõttes, et ühe aasta jooksul tõtsid, et kõige olulisem ongi selle protsessi juures pühendumine. See algab pühendumisega. Ühe aasta vältel elad sa oma elu ühe küsimuse järgi. See saab olema sinu mantra. Nii nagu see looka samasta Sukino Bhavantu on mantra, siis see küsimus saab olema sinu mantra. Sa hakkad seda küsima igal päeval, igal momentil. Märgi kalendris tänane päev. Ja märgi 365 päeva alates tänasest. Ja kõikidel nendel päevadel elad sa selle oma elu selle küsimuse järgi. Kes arvab ära, mis küsimus see on? No, tuleb. Ma lasen teile arvata, mis küsimus see on. Et praeguses elus sulle võid sa oma otsustega maadelda. Sa pole päriselt õnnelik. Põhjus on selles, et teed oma otsuseid põhinedes teistel kriteeriumitel kui see, mida sa... Kui see küsimus. Ma ei saa juba. Ma hakkan reetma, kui ma ette ütlen. No keelgi nüüd, pakkuge. Mis küsimus see võiks olla? Kes juba teab, pakkuge. Küsides seda küsimust ja saades vastuse... Selle põhjal toimides, et siis me võime küll vastuse saada, aga ei pruugi selle põhjal toimida. Aga kui me selle põhjal toimime, saavutame me kõik, mida iganes me oleme oma ellu soovinud. Noh, ma ei tea, ma ei näe praegu rohkem kommentaari, kas keegi kommenteerib. Et võt, tuleb välja, et kui sa soovid midagi, siis tänu sellele küsimusele ja sellele pühendudes on sul võimalik see saavutada. Ta ütleb seda... Ahaa. Peaaegu. Mitte päris. Kes viitsib tuhnida, siis... Kes saab näiteks tuhnida teise näiteks arvutiga või telefoniga, siis mul on siin selle kohta olemas üks fotopostitus. Ta ütleb siis, et võime vaadata elu kui jõevoolu. Vastuvoolu on vastupanu aspekt, ehk siis ülesvoolu. Inimesed proovivad alati ülesvoolu, vastuvoolu, võidelda ja see on kõik vastupanu aspekt. Ja allavoolu on lubamise aspekt. Ja kõik, mida sa soovid, on allavoolu. Ma tean, et seda on raske kuulda, kui sa oled kasvanud selles ühiskonnas, kus on nagu see on nagu naeruväärne, et sa võiksid elada kergelt. Vastus küsimusele. See küsimus, mida me siis siin välja mõtleme, kes veel pakub, on alati allavoolu. Nii et pidevalt allavoolu liikudes ei saa juhtuda muud, kui et joondud oma personaalse õnnega. Näiteks, kui see on see, mida sa soovid, siis leiad oma täiuslikku partneri. Kui soovid teha karjääri, kui soovid saavutada edu. Igasugused eesmärgid, mida soovid saavutada. Kõik on allavoolu. Sa hakkad küsima seda küsimust. Iga kord, kui sul on vaja teha otsus. No mis see Pille siin? Okei, teatris, okei. Okei, Pille Riina teatris. Ma mõtlesin, et tulgu laivi. Et sa hakkad küsima seda küsimust iga kord, kui sul on vaja teha otsus. Ükskõik kui väike või kui suur see otsus on. Sest tihti peale me teeme niimoodi, et me väikeste otsuste puhul, jah,
jaa, ma võin küll teha neid ja või näiteks seda, et mis veel on võimalik ja kuidas saab veel paremaks minna. Et nagu kui nagu midagi ei sõltu, et siis me teeme jah, aga kui on nagu mingisugune suur ja keeruline probleem, siis me tavaliselt unustame ära need ja sukeldume sellesse negatiivsesse tundesse, mis meid üle on võtnud. Ja. Et siis on just kõige olulisem tegelikult nagu hoida seda vibratsiooni, et siis mis veel on võimalik ja kuidas saab veel paremaks minna. Ja samamoodi selle küsimusega siin. Et üks kõik, kas on väike või suur otsus, küsida seda küsimust. No mis küsimus see on siis? Kes pakub? Ma ei ole veel näinud õiget vastust. Ja sa saad seda küsida iga kord, kui sul on vaba moment. Või kui sul ei ole midagi teha. Kui sul on nagu vaja teha otsus, mida oma ajaga pihta hakata. Näiteks sul on 3 tundi vaba aega. Mida teha? Küsid seda küsimust. Kuulge, see küsimus võiks nüüd üles tulla, ma tahaks hakata seda ütlema juba. Nii, põhimõtteliselt iga päev kogu päeva vältel terve aasta. Kutsun sind üles, terve aasta, kes tahab päriselt nagu sellega hakata tegelema, siis terve aasta. Küsid seda küsimust ja arvesta, et vastus tuleb koheselt. See on nagu kiire intuitsiooni välgatus. Shah, sulle tuleb vastus. Ja siis ta räägibki intuitsioonist, et mis on intuitsioon. Et intuitsioon on defineeritud kui kohene insight. Kuidas on insight? Mul siin Google pakkus ülevaade. Ma ei tea ülevaade, kas see on päris õige. Nagu, siis, nagu vaade sisse pigem, mitte ülevaade. Või aru saam ilma teadliku arutluseta, ilma sellet, et sa mõtled välja. Sul tuleb kohe tšah, siuke nagu teadmine. Paljud meist on õppinud oma intuitsiooni ignoreerima, eks ole? Või ennast sellest välja häälestama. Me võisime saada negatiivseid sõnumeid oma vanematelt, õpetajatelt või sõpradelt, mis põhjustas selle, et hakkasime oma intuitsioonis kahtlema. Kes tunneb ära? Mina tunnen ära. Ahaa, Tiimi leidis, mida see, kes ennast armastab, teeks. Täpselt see küsimus ongi. Mida see, kes ennast armastab, teeks? Mida see, kes ennast armastab, teeks? On näha seda küsimus siin, see suurelt siin. Mida see, kes ennast armastab? Mida teeks see, kes ennast armastab? Seda küsimust. Ja me hakkasime oma intuitsioonis kahtlema. See peab, et meile öeldi, mis asja? Mida sina tead? Ah, see on vale. Tee ikka nii, nagu, see, ja, nagu kõik need onu Leenin ja igasugused on ju. Ja tädi Maja ja emme issi ja kõik teevad paremini kui sina ise, eks ole? Ja praeguseks hetkeks võib-olla oled sa juba oma intuitsiooni nii-öelda varjutanud igas kõikide hirmude ja ebakindlusega, mida oled nende selle intuitsiooni ette kuhjanud. Aga hea uudis! Tam-tradam! On see, et kuigi me oleme sõnumid oma tõeliselt minalt summutanud, siis meie tõeline mina, meie kõrgeim mina jätkab nende sõnumite saatmist. Ehk siis meil ei ole võimalik oma intuitsiooni kaotada. Intuitsioon tuleb tundega, et see on õige asi, see on korrekte. Aha, jaa, see on. Ta tuleb nii-öelda affirmeeriva tundena, ta tuleb mingi kinnitava tundena. See tuleb kui äkteadmine. Kõhutunne. See võib olla mõte, see võib olla kujutuspilt, see võib olla emotsioon või kehasensatsioon. See on kui vaikne, selge ja tihti peale kiire mulje. Isegi kui intuitiivne sõnum on millegi negatiivse kohta, tuleb see neutraalse tooniga. See on oluline. See tuleb neutraalse tooniga. Ja see on sellepärast, et tõene intuitiivne et nagu jah, tõene intuitiivne juhatus tuleb kõige kõrgemast perspektiivist, armastuse ja vabaduse elukohast, kus hirmu ei eksisteeri. Hirmu oleme me siin selles reaalsuses välja mõelnud ja seda uskuma hakanud. Nii et kui intuitsiooniga kaasneb tugev negatiivne emotsioon, peaksid olema valvel, et kas tegemist on puhtalt hirmuga või oled oma intuitsiooni hirmuga varjutanud. Vot, ära muretse, et sa ei tea vastust oma küsimusele, kui sa oled hakanud küsima, mida see, kes ennast armastab, teeks. Kui oled silmitsi otsusega ja küsid endalt, mida see, kes ennast armastab, teeks, saad vastuse koheselt.
Nii et see protsess on rohkem sellest, et intuitsiooni põhjal tegutseda, et sul oleks nii-öelda munad, et tegutseda nagu to have balls, et nagu on see vapru julgus tegutseda selle nimel. Meie kõrgemal minal on piiritu perspektiiv. Näiteks oled öelnud alateadlikult universumine, oled nagu, sa võib-olla ise jah ei tea seda, aga näiteks sinu idee õnnest või mis nagu, mida sa sooviksid kogeda selles elus on kohata mingisugust teatud tüüpi täiuslikku inimest. Aga ütleme, et selline inimene elab teisel pool maakera. Nüüd selles füüsilises elus, sellest perspektiivist, mis sul siin on, see on limiteeritud. Sul on sellest perspektiivist raske ette kujutada, et sa võiksid teda kohata, et kuidas sa seda võiksid kohata. Aga algallika seisukond, siis kõrgemas perspektiivist ei ole see raskem, kui sinul on minna võtta sipelgas ühest toast ja viia teise. See näiteks mind alati lohutab, kui mul tekib teie tunne, et ma ei saa sellega hakkama. Et tegelikult on igasugused asjad võimalikud. Et mõtle, kui see on tegelikult nii lihtne universumile on see. Kui ma lihtsalt annan universumile vabad käed, siis on see nii lihtne, kui võtta sipelgas ühest toast viia teise. Nii et kui hakkad seda küsimust küsima, lubad universumil viia ennast kiiremaid teed pidi selleni, mida oled soovinud, mida see, kes ennast armastab, teeks. Sa ei pruugi teada, miks just see on vastus. Aga universum teab palju paremini kui sina, oma limiteeritud vaatepunktist, mis on joonduses sinu kõrgema heaoluga. Mõelge tagant järgi mõnele asjale, mis on välja kukkunud parimal viisil. Kui te viitsite siia või on aega või tahtmist või ma ei tea mida, siis võite siia alla kirjutada kommentaariks näiteks, millal on niimoodi olnud, et mingid asjad on juhtunud täpselt, mis esimesena pähe tuleb, et nagu vau, täpselt seda ma tegelikult tahtingi, et ma võibolla ei osanud seda nagu sõnastada isegi, aga et täpselt nii nagu ma oleksin, nagu ma tunnen nagu, et vau, see oli täpselt minu jaoks. Tšau, Ilvi! Tore, et sa tulla said. Nii, siis ta toob sellise näite. See võib olla näiteks nii lihtne, et sa oled poes ja sul on, sa ei suuda otsustada, kas sa ostad õunu või apelsine enda jaoks nagu söömiseks. Ja siis sa küsid, mida see, kes ennast armastab, teeks? Õunad. Kohe tuleb vastus õunad. Sa ei pruugi teada, miks just õunad. Aga sa võid nagu usaldada, et sinu kõrgem mina teab sinu kõiki biokeemilise protsesse. Ja tema teab, et sinu kõrgemaks hüvanguks on praegu parim see, mis on õuntes oluline, mida õunad sisaldavad. Ost sa vaeseke nõulvi. Kuule, aga küsi üks number 1-29. Uued numbrid. Ma kohe varsti, kui mul läbi saab, siis ma ütlen sulle. Nii. Et siis ta ütlebki seda, et kõige suurem pingutus selle protsessi juures ongi see, et tegutseda vastavalt vastusele. Näiteks, kui sul on vaja miljon asja teha, toome siis ühe näite jälle. Et sul on vaja miljon asja teha ja sa ei suuda otsustada, mis on kõige prioriteetsem. Nüüd sa küsid, mida see, kes ennast armastab, teeks. Ja siis nüüd on see, et vastus, mis tuleb, sa pead selle peal tegutsema. Ja mitte niimoodi, et kui vastus tuleb, et mine hoopis vanni, siis sa mõtled, ei ole aega vanni minna ja jätkad. Teed midagi omast peast, vaid sa lähed vanni, sest see oli juhatus sinu kõrgemalt minat. See viib siin tegelikult alati sinna, kuhu sa soovid, eks ole? Nii et lähed vanni. Aga kui vastus on, et koristada maja, siis sa koristad maja. Et sa teedki seda. Okei, Siiri on ka küsinud numbri. Just, kes veel ei ole küsinud number? Küsigi 1-29 on üks number. Nii. Ja siis, vahel võib olla niimoodi, et me näiteks kardad selle intuitsiooni põhjal tegutseda, ehk siis selle vastuse põhjal tegutseda. Aga samas, kui sa seda teed, siis sul tekib kergendus. Oi, tšau, Jaak, nüüd ma näen, kes kõik tulevad siia. Ja võt, kergendustunne on su kehal alati hea. Nii et tänu sellele... intuitsiooni kuulemisele sa tegelikult saavutad kergendustunde. Et mitte ära kuule seda ratsionaalset meelt,
vaid intuitiivset. Seda, mis tuleb neutraalselt, seda, mis tuleb niimoodi šah, teadmisena. Selle protsessi mõte on teha sellest oma harjumus. Sellepärast on seda terve aasta jooksul vaja teha. Tšau, Lilika! Nii tore, et sina ka tulla said. Nii et kui sul on 365 päeva täis, siis sa sõna otseses mõttes ei saa enam elada oma elu teistmoodi, vaid sa lihtsalt eladki juba oma enese armastusega joonduses. Nii et kes päriselt soovib enese armastusele joonduda, siis hakkake tegema seda. Ja ta ütleb, just mul tuligi kohe idee, et nagu seda öeldud, Tiil ütlebki oma videos ka, et see võib ju tunduda kui üks nendest naeruväärsetest enese abi protsessidest, mis tunduvad algul head, aga ei vii tegelikult kuhugi. Tšau, Tiia! Kas sa ütlesid juba ühe numbri? Ütle üks number 1.29. Aga kes on natukenegi Tiili videosid vaadanud või siis läbi minu tõlgenduse neid vaadanud, siis peaksid teda paremini teadma. Ja ta ütleb, et parim on selle protsessi juures see, et see võib tunduda kui väike asi. Aga see on tegelikult üks raskemaid protsesse, mida sa võid teha. Et mis siis juhtub? Kui sa hakkad minema enesearmastuse poole, siis hakkab iga viimnegi asi, mis seisab sinu ja enesearmastuse vahel, esile tulema. Ehk siis sa vastandad oma teemoneid rohkem, kui võid ettegi kujutada. Sinu teemonid tulevad üles, tulevad sulle tere ütlema. Aga nüüd, kui sa ei karda seda ja jätkad sellel teel, jätkad enesearmastuse teel, jätkad seda küsimist, siis selle asemel, et nende teemonitega vastamisi astuda, avastad sa, et sa nii-öelda hõljud või voolad nende ümbert mööda. Jah, mina olen tähele pannud küll seda. Et see on tõesti toimumas. Ja ta ütleb, et nii, et siis see protsess ongi kiirem viis valgustatuseni, mis on siis enese armastus. Nii et proovige järele! Ja nüüd teeme ühe energia tõmbe ka siia otsa. Aga enne seda ma vastan nendele numbritele, mis on mult küsitud. Ja võtan ma kirjutama, katsun, kas ma saan kirjutada niimoodi. Kirjutan selle valmis siia. Energia tõmme. Nii, meil oli siis Ulvi. Nii, Ulvi küsis 27. 27! 27. Ahaa, see on mida Tiivi küsis enne. Ulvi, järgmine. Nüüd on lihtsalt miljon. Küll see teed oas oli 10 miljonit. Kui mul oleks miljon eurot, nii Ulvi, mida sa teeksid? Sul tundub, et need küsimused tulevad sulle. Tundub, et sa hakkad vist saama neid. Nii, Siiri küsib number 7. Kes veel ei ole küsinud, küsige nüüd. Või vaikige igavesti. See on üks minu lemmikutest. Maagia on uskumine esendasse. See on Johann Wolfgang von Goethelt. Kui sellega hakkama saad, on sul kõik võimalik. Maagia on uskumine iseendasse. Kui sellega hakkama saad, on sulle kõik võimalik. Võt, Siiri. Jaak siis 29. Viimane number kohe. Väga hea, siis on kohe selge, et on tehtud. Nii. Arva ära! Mida see, kes ennast armastab, teeks? Jaak, ma teadsin, et see video tuleb sulle täpselt. Ma arvan, et Jaak, märgi oma kalendrist tänane päev ja 365 päeva. Ja hakka küsima seda küsimust iga asja peale. Nii, Lilka küsis number 13. Mis siis, kui sina, olles sinu tõeline sina, on kingitus ja muutus, mida see maailm vajab? See on jälle access consciousnessilt. Mis siis, kui sina, olles sinu tõeline sina, ongi see kingitus ja muutus, mida see maailm siin vajab? Mõtte kui ongi. Tiia küsis number 1. Mis see on see, mis mina sain inspiratsioonist selle samast eelmisest? Ja mina mõtsin ise selle välja, mis siis, kui maailmal on vaja sind õnnelikuna? Tiia, mis siis, kui maailmal on vaja sind õnnelikuna? Kas sa lubad endal olla õnnelik?
Just, just tuli. No nii, kas nüüd rohkem küsimusi, numbri küsimusi ei tule, siis teeme energia tõmbe ära. Kui teil on vett enda lähedal, siis juba vett. Ja muide soovite klaaspudelid kasutada, kui te hoiate omal vettpudelis ja ka joomisel. Nagu klaasist juua vett, mitte plastikust. Nii, nüüd teeme siis energiatõmbe. Kui sa istud, pane jalad maha. Hoia oma selg sirge, kui sa oled pikali, siis vaju selle asja sisse, kus sa oled. Nagu lihtsalt lõdvest, aga hoia oma selg sirge, rindkere avatud, sa saad hingata. Mõnusalt vabalt ja hakka sisse hingama, natuke sügavamalt, rahulikult ja hulluks mine. Hinga sisse läbi nina, hinga sisse oma kõhtu. Hinga nagu 2/3 kõhtu ja viimane 1/3 rindkeresse ja siis välja lased kõigepealt. Läbi rindkere ja siis läbi kõhu. Hingad välja. Ja välja hingame läbi suu. Sisse hingame läbi nina. Kui sul just nina kinni ei ole. Ja välja läbi suu. Ja igakord kui välja hingad lõdvestad oma keha äärest rohkem ja rohkem. Häälestame ennast sellisesse energiasse, mis tunne see on, kui sa armastaksid ise ennast. Rahulikud, vaikselt. Kui sul on väga raske sellesse tundesse praegu häälestada, siis võta hästi kergelt. Ja lase sellel tundel oma kehasse nii-öelda imbuda. Ava oma teadlikus, et sa oled väärt seda. Näe ennast armastust väärt olevusena. Kui sul on teadlikus, et sa tulid siia maailma kogema armastust ja seda tunnetama, seda läbi armastuse elama. Ole lubamises lihtsalt selle teadmisega. Ja lihtsalt lase endal seda tunda. Sul võib hakata paha isegi selle peale, kui sul on väga suur kontrast sees. Lihtsalt võta rahulikult. Ja ole lubamises. Ja lase välja kõik hirmud. Hinga lihtsalt välja kõik see raske tunne. Ja anna endale lubamise ruum. Tunneta, kuidas kõik valgusolendid tulevad siia sulle ruumi hoidma. Sul võib hakata pea ringi käima. Ole mõnusasti toetatud. Hinga välja kõik kontrastid, hinga välja kõik hirmud. Hinga välja kõik need kahtlused. Kõik need negatiivsed mõtte, mis tahavad tulla ja... mis tahavad anda sulle mõista, et sa ei ole väärt seda armastust. Hinga sisse lubamist. Ja hakka nüüd tõmbama energiat universumist nagu võimendus sellesse energiasse sisse, sellesse enesearmastuse tundesse. Tõmba nagu väge juurde. Kujuta ette, kuidas sa tõmbad universumis sellesse lihtsalt võimendust juurde. Sa oled nagu enesearmastus, sa oled armastuse magnet.
ja tead, kui sa tõmbad, kui sina tõmbad energiat, siis sa sellega sa lood seda juurde kogu universumisse, kogu olemisse. Sina oledki looja ja sa lood sellega, et sa tõmbad. Samal hetkel, kui sa tõmbad, sa lood seda juurde. Seda ei olekski seal olemas, kui sa seda ei tõmbaks. Nii et tõmba. Tõmba enda armastusse, tõmba hoolega. Tõmba nii palju, kui sul vaja on. Et su tunne muutuks pehmeks ja mõnusaks. Lase välja kõik hirmud, lase välja kõik kahtlused. Kui soovid nutta, siis anna tuld, nutta aga. See on väga hea. Lase vabaks kõik emotsioonid, kõik sensatsioonid, mis ei lase sul enesearmastust vastu võtta, mis ei lase sul enesearmastust tunda. Sa oled seda väärt sellega, et sa juba oled siin selles reaalsuses, selles füüsilises reaalsuses, selle inimesena. Sa tulid kogema armastust. Sa tulid kogema, kuidas see tundub olla armastatud ja kuidas see tundub olla armastav. Ja enese kõik, eelkõige ise ennast armastada. Kui soovid ennast kallistada praegu, siis palun tee seda. Ütle ma kehal aitäh. Sinu keha on sinu kõige esimene partner siin maa peal, kõige kallim olevus sulle. Tema viib sind läbi sinu elu. Anna talle palju-palju armastust. Täida ta armastusega eelkõige oma keha, füüsiline keha. Ka emotsionaalne, kogu energia keha. Ja ka spirituaalne keha, eetri keha. Kõik kehad igas dimensioonis, kõikides reaalsustes. Ja hakka ennast avardama ja võtta ka järjest rohkem juurde seda energiat. Ja lase see lihtsalt. Valgub igale poole su energias laiali. Ole selles tundes. Luba endal mõnuleda selles tundes. Sa oled seda täis ja sa oled ise selle tunde sees. Nüüd hingame veel ühe korra sügavalt sisse ja siis saadame seda igale poole laiali. Ja saadame laiali kõigile. Kõigile, kes arvavad, et nad ei ole armastatud. Kõigile, kellel on vaja tunda armastus, saadame neile lihtsalt seda praegu oma südames täiesti vabalt, sest me saame seda teha. Aitäh sulle! Suure pärane! Tunne see on saata armastus täiesti vabalt. Ja teame, et kui me sadame seda laiali, siis seda saab jälle meile rohkem juurde tulla. Ah, aitäh sulle, aitäh, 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 aitäh musikesed, et te tulite ja tegite seda kaasa. Ja kes soovib energiapanuseid, siis noh, anname 10 minutit. Ma pean nüüd minema jälle vetsu. On kõht lahti. Ja siis panen selle postituse alla ja siis panen selle kuulutuse alla, kus meil oli see, et me seda teeme. Panen Zoom linki, nii et läbi selle linki sa saad tulla meiega vestlema, energiapanuseid tegema. Ja tule, koge seda meiega koos.